April nikhat thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Chin mipi nan mak cio nan dam lai tiah ka ruah. I tuzaan kan zohṭi dingmi hi CNFA nih sac ralhrang 30 zaluat freedom an pek hna, an thlah hna. Zalawnnak an pek hna timi kha thawngpang kan thei, thil sining kan zoh te hna lai. Cun Kalay ah sac ralhrang nih pehzulh in Chin mino he Kawl mino he an tlaihkhih an kalpi i an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in Chin mino zeidah kan dirhmun a si timi zong kha fianternak ka tuah te lai. Cun Mindat le Matupi lampi motor le cycle an i pah i pakhat nunnak a liam timi thawngpang kan theih. Atutan Matupi le Mindat karlak ah cycle a pami le cycle le motor a pami hna hi kanmah Chin minung si loin Rakhan minung an si timi kha thawngpang kan theih i thil sining tanglei kan zoh te hna lai. Cun MZP le Chinland cozah an i tong timi thawngpang kan theih. Thil sining kan zoh te hna lai. MZP cu Mizo Zirlai pawl an si. Mizoram Zirlai pawl le Chinland cozah an i tong. Zeiruang dah an i tong timi kha kan van zoh ṭi te hna lai. Cun CDF Hualngo ram nih hramhram in mino tlaih an tim lo kong le CDF Hualngo ram media cheukhat le hruaitu cheukhat or supporter cheukhat nih an thang an chiatmi hna le an soiselmi hna kong he pehtlai in thil sining anmah lei nih a van phuan ding tein khan ka van langhter te lai. Cun Iran raltuknak in US a chuak cang lai tiin Trump nih a chim. Israel le US nih Iran cu fakpi in sau ngai an phawm i an kah. Mah kong he pehtlai in Donald Trump nih Iran raltuknak in US a chuak cang lai timi kha mipi sinah press a tuah i a chim timi kha thawngpang kan theih i thil sining kan zoh te hna lai. Cun a donghnak kan zoh te dingmi cu SCEF nihin ah ramkhel tinmi paruk in a chuak timi kha kan chim kan langhter te lai. Cucu zei kong dah si ti ahcun UN le tlangcung hriamtlai hna nih phu thar kan ti la maw, zul ding kan ti la maw, timmi pakhat an ngeimi kha an van langhter timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. I ka chim tawn bantukin kan YouTube channel subscribe na tuar lo ahcun subscribe tuah in rak kan bawm ve timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pakhatnak ka lut hna lai i SSC ralhrang 30 CNFA nih an chuah hna timi kha thawngpang kan theih i SSC ralhrang an chuahmi hna hi zei bantuk minung dah an si timi le zei ruangah dah an tlaih hna timi kha kan van zoh phat hna lai. SSC ralhrang 30 an tlaihmi hna hi tampi an um ko le an tlaihmi hna tampi lakah 30 hi an chuah hna. Le SSC ralhrang hi raltuknak ah an tlaihmi le anmah tein ai pemi kan ti la maw ai apmi pawl zong an i tel lai tiin ka ruah i ai apmi maw an si asilole an tlaihmi hna dah an si raltuknak ah timi cu ahohmanh nih fiang tein kan thei lo. A ruang cu an langhter chih lo caah khan luatnak an pek hna timi lawng thawngpang kan theih. Le zei si poah ah hramhram in or sullam ngei loin luatnak an pekmi hna si loin atu sac ralhrang luatnak an pekmi hna hi Chinland Chinland ti ko selaw Chin Chinmi nih kum 30 le kum riat dothlennak kan tuah a tlin a tlin ni ah chuahnak le zalawnnak an pekmi hna kha si. Le atutan ah zalawnnak an pekmi hna sac ralhrang le a tangrim sac ralhrang hi zeidah an tuahter tawn hna, zeidah an tuah tawn timi kha tlawmpal kan van fianter lai. Mipi nih theih nan duh lai caah sac ralhrang an tlaihmi hna hi cawm thlorh in an cawm hna lo. Cun hrem thlorh an hrem fawn hna lo. An tlaih hna hnu ah ṭha tein biahalnak an ngei hna i amah te ai apmi pawl amah te ralhrang amah tein Chinland cozah ralkap sinah ai apmi pawl khi case ai dang, an hmu ai dang. Cu ve bantukin an tlaih bakmi hna khi an hmu ai dang, an case ai dang ve. Le anmah hmu le case ning tein kha dan biaceih biaceih zung biaceih bawi nih bia ceih piak hna i Tikhan thong an thlak hna le an ni le caan a luat tik a luat tikah atu bantuk in si loin an ni le caan a luan cang bu cu an thlah hna i tikhan an chuah hna. Le van langhter ka duhmi cu ralhrang pawl he Victoria camp ah siseh hmun dang ka dang ah an umnak hmunhma ah um thlor um um sawn umter hna lo i rian an ṭuanter hna. Le zei bantuk rian dah an ṭuanter hna ti ahcun tahchunhnak ah campi chung i hnawmtam ummi pawl lam pawng in hnawm pawl hna khi an char. Cun Innsak ding tete hna an um sile khakhi innsak hna khi an bawm hna. Rianṭuan ding tete a ummi pawl kha an bawm hna i an ṭuanter hna. Zeiruang dah hi pawl an ṭuanter hna ti ahcun minung an si ve tikah. Rianṭuan loin thonginn chung an chia thonginn chungah an chia peng hna ahcun an lehphiah lai. An lehphiat lehphiat lai i amah tein thonginn chungah thi khawhmi an si. I an ciahmazi caah an ciahmazi caah ti ko selaw amah amah ngandamnak ding caah hi bantuk an tlaih hna i ṭhiammi hna kha si timi kha an tlaih hna i rian an ṭuantermi hna kha si timi kha tuzan le va langhter hmasa ka duhmi a si. A pahnihnak ah an thlahmi pawl hin teh khoika dah an kal ṭhan lai timi kha mipi lei nih nan tuaktan men lai. An tlaih hna i an thlah cangmi hna, an thlah ṭhanmi hna pawl hi thong saupi an tlak hnu i an hmu dih cang kan ti lai maw? An case a dih hnu i an thlahmi hna pawl hi rian, rian an kawlpiak hna. Rian an kawlpiak hna i mah rian kawlpiakmi hna khan an ṭuan i hriamnam an tlai ti lo, thong thongtla an si ti lo. Cun civilian bantuk in khan um ve cang i tikhan an pawcawmnak ding ca kha rian an ṭuan ve timi kha mipi sinah a tawinak van fianter ka duhmi a si. Ralhrang an tlaihmi hna an tlaihmi hna hi hremthlo rian an hrem hna lo. Vawleicung upadi vawleicung nih nawl an chuah ning like democracy ram upadi ning te le Geneva law ning in Chinland Council nih an kalpi timi zong kha tuzang lei ah Chin mipi sinah langhter le phuanchi ka duhmi a si. Atu tan luatnak an pekmi pawl hi thla sawn thla hna lo. Aman tahchunhnak ah kannih cu a hmun dang ka dang kal kan duh ti lo. Nanmah sinah kan um lai i rian kan ṭuan ko lai. Kan i bawm ko hna lai. Ti pawl in an ti an vei hna kha cun cheukhat cu an um in ka theih. Cheukhat cu ralhrang sinah kir an duh ti lo, chungkhar sinah kir an duh ti lo, kan kir ahcun a kan tha lai ti kha an theih caah sac ralhrang nih a kan tha lai ti kha an theih caah Chinram chungah rian an kawl i rian an ṭuan. Cheukhat cun cheukhat cu an chuak duh lo sile tikhan thonginn chungah um ti loin an pu le cheukhat pakhat khat sinah maw asilole hmun dang dang ah khan a himnak ah an um timi kha tuzan lei ah van langhter chih le phuanchih ka van duhmi a si. Zei si poah tutan CNFA thil tuahmi a ṭha, upat awk an tlak. Kan ral an si zongah tlai cangmi le ap cangmi cu vawlei phung ning in le vawlei dan le upadi ning tein kalpi le a caan a phak tiang thla ṭhan kha an rian a si. Thah cu vawlei upadi he a kalmi si. Cu ai ap cangmi cu Pathian zong nih kha duh lai tiin ka ruat lo. Tutan CNFA nan rianṭuanmi a ṭha timi kha The Chinland Information in van chim ka duhmi a si. Sehcawh pahnihnak ka lut hna lai. Kalay ah ralhrang nih minung minung pahra leng an tlaih ṭhan hna timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih anmah ralhrang ralkap ṭuan dingah an tlaih hna. Hi an tlaihmi hna kha zeicahdah an tlaih hna ti ahcun Chinram an tlaihmi hna Chin mino an tlaih hna cu Chinmi lila a kan thattu ding le Chinram lila a hrawhtu ding kha sac ralhrang nih an tlaihmi hna a si. Le ka zawn hi bia hal mipi sinah bia hal le nan thin awk um seh ti ka van duhmi cu atu lio ah CNA an siah CDF an siah CB an siah Chinram chung mino ralkap thazaang a herh cang caah le kan ram le kan miphun in kan herh cang caah mino an tlai thluahmah hna. An tlai thluahmi hna an tlai thluahmi an tlai thluahmah mi hna kong he pehtlai in cheukhat cu Hakha in Kalay lei hna ti. Cun khi Mandalay hei ti pawl lei hna a zammi le Rangoon lei ah a zammi tete hna kan um. Le va langhter ka duhmi cu mah a zammi pawl kha nan luat hlei ah lo. A hlei in Mandalay Rangoon te pawl ahcun sac ralhrang nih Kalay te pawl ah sac ralhrang nih anmah Kawlmi lila khi tlaih an duh lem lo. Tam deuh cu amah Kawlmi lila si loin tlangcung minung le Chinmi he kan ral khun. Le Chinmi kazun caan um tim pawl an theih pah dih caah atu Mizoram ah zammi nan si ahcun Kawlram thlanglei ah Chinram in hmun dang ah a zammi Kawlrawn ah a zammi pawl zong hi nan luat hlei ah lo. A ruang cu sac ralhrang he van thi thluahmah te lai. Hliam an tuar chinchin te lai i ralkap thazaang a herh chinchin. Le ralhrang ralkap maw na ṭuan lai? Na miphun le na ram hrawh tuk ding ah maw sac ralhrang nih an tlai lai? Asilole nangmah lungtho tein dah Chinland cozah ralkap sinah na lu lai? Nangmah nangmah lungtho tein dah na ram le na miphun an that thah an thattertu ding ka ti lai maw? Na ram le na miphun hrawh a timtu ralhrang sinah lu loin Chinland cozah sinah dah na lu lai? Cun hmailei ah na tawn te dingmi atu ah na ruat cia cang maw timi zong kha van chim chih le van hal chin hna kan duhmi hna a si. Miphun miphun dang nih kan ram hrawh dingah an ralkap thazaang an ṭhawnter chinchin. I kannih zong nih kan ram hrawh a timtu, kan holh kan ca kan biaknak hrawh a kan timtu le kan chut a kan timtu, kan Chinram hrawhpiak a kan timtu kan ral hi defense kan tuah khawhnak ding ah le kan kham khawhnak ding ah cun Chin mipi kan ṭanṭi a hau. Atutan ralhrang nih an tlaih thluahmah hna timi nan theih. Nannih nan ruahnak ah cun ralhrang nih an tlaihmi pawl, sac ralhrang nih an tlaihmi pawl hi Amah Kawlmi lila an si lai ti nan ruat men lai. Kawlmi Kawlmi khi ca an focus tuk lo. Kanmah Chinmi tu khi an focus caah nikhat khat cu atu tein atuan tein zeikatila atu tein kan ti la cu Chinland cozah ralkap sinah na luh lo ahcun nangmah zong a caan phak tiang tlaih khi na tong ve te ko lai ti zong kha chim ka van duh i sac ralhrang ca hriamtlaih na duh deuh Chin ram ca le Chin miphun ca hriamtlaih dah na duh timi kha nangmah te na thinlung sung phichet rak i tuah timi kha The Chin Information i tuzan lei ah van chim chin le nan thinlung ah ruahnak a um kho cio i ram ca rian nan ṭuan khawh cio nak ding ca sawmnak zong tuah chih ka van duh mi hna si. Asiah cu dang ka lut hna lai. Mindat le Matupi lampi motor motor le cycle an i pah i cycle mongtu Ṭhut Ṭhut Ek Khan Ṭhut Ṭhut E Khan a thi timi kha thawngpang kan theih. Tutan hi Mindat le Matupi lampi karlak ah cycle aa pahmi hna hi zei bantuk minung dah an si, zei miphun dah an si ti ahcun Rakhan an si. Rakhan cu zei miphun dah an si? Chin Damiah. Chin Damiah zeiti zeiruang dah Chin Damiah ti na auh hna nang kan ti men lai. A ruang cu Chin nu a kan tlaihhrem piaktu, Chin ram a kan fir piaktu, Chinmi le Chinmi buainak kan sertu atu Peter Thang te pawl nih Pathian nih Chinram sersiam dingah a kan thlah piakmi an si tiin online chungah an aupimi Sopum ti pawl nih an aupimi Rakhan AA khan si. Le Rakhan AA nih hin Chinmi Chinnu he an tlaihhremmi a tlawm ti lo. Cun kan biaknak zong hriamnam le thilri chiahnak ah le ihnak ah an hman, zungput ah an hman timi kha cu timi kha cu nan theih cio. Le tutan hi nunnak a liammi kan ti la cu Mindat Mindat le Matupi karlak ah cycle a ṭai i a nunnak a liammi kong he pehtlai in kei nih thawngpang ṭha si ka ti. A ruang cu an duh le an ram ah kha va um hna sehlaw an ram ah kha cycle va mawng hna sehlaw an ram ah khan duh le va pa hna seh pawi lo. Kan Chin ram ah an van ra. Kan Chin ram ah kan fir piak. Tahchunhnak ah ralzam ralzam ral ral an ṭih ruangah rak i dawr ahcun phundang si. Palewa khi Rakhan i chut a kan timi a miphun Chinram chung ah chia hna. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan Chinram fir a kan timhpiaktu le Chin Damia pawl, Chin Damia miphun, ram fir miphun kan Chinram ah hin biatak an thih tikah kan ral he an khat an dannak pakhat hmanh lo caah hmailei zong hin bantuk thawngpang mah cu thawngpang ṭha si ti ra thei te ko ti chim ka van duh. Le mah kong he pehtlai in chim mipi sinah zeidah van langhter chih ka duh ti ahcun Atu lio Laitlang Chinram ah cycle pahnak tete tampi a um. Motor le cycle pahnak, cycle te pawl pahnak tampi a um i tu hi furpi a van phan ding cang. Lam te pawl a nal. Le motor mawng zong nih fimkhur tein kan mawng a hau. Nikum zong ah motor accident nak in kanmah Laimi thimi nunnak tampi an um. Nunnak liammi tampi an um caah kan fimkhur a hau timi kha tuzan lei ah van chim chin le langhter chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin atu lio Laitlang ah mino tampi kan cycle mawng a cian tuk. Kan motor mawng a cian tuk. Kan lam hin theih pah a hau. Kan lam te pawl, kan lam sining hna pek i cian deuh hna kan mawng ah cu phundang si. Kan lam nih le ṭha fawn lo. Cycle mawng kan thiam kan ti. Cycle mawng a thiammi pawl hi dah thi tuanmi an si cu. Cycle ka mawng ka thiam a timi pawl thi tuanmi le cycle mawng cianmi pawl he a thi tuanmi an si. Hliamtuar accident tong pengmi an si. A thiam huaha lomi cu kanmah bantuk a thiam huaha lomi cu kan ralring. Kan hmai le zeidah a cang lai timi kan theih kan thei lo caah fimkhur tein kan mawngh. Cu ve bantukin na hmai le zeidah a cang lai timi na theih lo caah na mawngmi cycle kha a rawk khomi si, a brake a pau khomi si, a chingcu a pawi khomi si, a ke a kuai khomi si, a lu kha ruahlopi ah ai mer khomi si caah na mawngmi cycle motor pawl kha sullam ngei tein mawngh timi kha chim ka van duhmi si. US te pawl mi nan thei la cycle motorcycle na mawngh te limit um dih. Limit zeiruang dah na chiah piak hna? Hi tluk speed a cak i hi tluk rang i an mong ahcun thil pakhat tawn tikah an caah thinak lam a si timi an theih caah zeitik poah ah US te pawl nih cun limit an chiah piak i motor mongtu ca siseh cycle mongtu ca limit an chiah piak mi hna kha si. Cucaah kan Chinram ahcun limit kan chiah piak lo caah kanmah tu nih kan thluak hmang i limit kan chia hau timi kha tuzang le van langhter chih le van chim chih ka duhmi a si. Fimkhur i zuam u. Thi tuan nan duh lo ahcun fimkhur i zuam u ti kha chim ka van duhnak si. Atu lio kan dirhmun ah Laimi Chinmi kanmah cycle accident motor accident lu lak i thi khi cu kan pam tuk. Kan ral kan ram ca hmanh kan ra kan ram ca hmanh ah rian kan ṭuan kho rih lo. E kanmah te cycle va accident nak motor accident nak meimei i va thi le nunnak liam ko cu kan pam tuk caah fimkhur hna usih kan ram ca rian ṭuan ding tam tuk um rih timi kha van langhter le chimchih ka van duhmi a si. Asia cu a dang kan zoh ṭhan hna lai i MZP le Chinland cozah hruaitu an i tong timi kha thawngpang kan theih. Le MZP cu MZP long form cu zeidah a si tiah cun Mizo zirlai pawl an si. Khi zeikatila Mizo zirlai pawl an si. Amah Mizoram ah cun hi nawl a ngei ngaimi le thil a ti kho ngaimi an si. Le Chinland cozah he an i tonnak a ruang bik cu zeidang si loin khan ralzam kong khan a ceihmi si. Ralzam kong an i ceih ti tikah Mizoram ah ralzam um in ha ṭha tein zohkhenh khawh zohkhenh an si khawhnak ding caah le hmailei zongah cu hlan bantuk in ralzam i dor khawhnak ding caah le inn le lo hlan in cawlcang kho ding khan Chinland cozah le zirlai pawl na tong timi kha pakhatnak ah kan theihmi si. A pahnihnak ah ralzam bawm kong ralzam bawm kong ti tikah amah Mizo zong nih hi ralzam hi an bawm ti ti zong um pah. Cun kanmah Chinmi chung lila in ramdang lei tete in bawmnak tete pek le vei khi tampi a um. Le hin kong he pehtlai in ceihmainak kha an ngeimi si. A pathumnak ah ralzam nih nan thei to nan thei cio bantuk ralzam simi Mizoram ah university college ti pawl kal ngai a ngah lo ti pawl kha thawngpang kan rak thei ngai ngai kan rak thei ngai. Le mah kong he pehtlai in atu ah Chinland cozah pi nih biatak tein hmai an nor i ṭuanvo a lak cuahmah kan ti la cu ralzam pawl nih Mizoram ah university an kai khawhnak ding ah le like college ti pawl an kai khawhnak ding ah khan biaceihnak an ngei i biaruahnak zong an ngei. Kanmah Chinmi caah lam lampi an hawn kha a si timi zong kha van chim chih ka duh i cun hin kong he pehtlai in an i ceih rihmi cu hmailei ah Chinland cozah le zirlai pawl Mizo MZP zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i ralzam kong ah siseh cun Chinram border kong he ramri kong he pehtlai zeitindah pehtlaihnak kan tuah lai i hmai kan nor lai. Cun le atu lio ah nan theih bantukin India border India le Chinram border ah buaibainak tete a um tawn. Zei bantuk buaibainak dah si ti ahcun border i chut hei ti pawl te kha tampi a um. Border i phih piak ti pawl kha zeiti tampi a um tikah zeitindah mah border pawl i phih khannak le buaibainak pawl hin zeitindah kan tawlrel lai timi pawl kha an i ceih an i ceih an i ceih ti an i ceih i tonbiaruahnak an ngeimi ah kha ai tel timi kha tuzan lai van lang chih ka duhmi a si. Le zeisi poah ah Mizo kan unau hna nih tutiang ah Chin mipi a kan dawt. Kan cungah velngeihnak an langhtermi cungah hin i lawm ding kan si timi zong kha van chim chih ka duh i mah kong he pehtlai dawhnak van chim ka duhmi cu Chinland cozah hin bochan awk an tlak ngaingai. Mipi nih kan soisel hna kan soisel cuahmah hna lio le an chiatnak kan chim lio ah khin annih nih cun dai tein kan Chin ralzam ca siseh kan ram ca siseh kan miphun ca siseh nanmah theih lo tein thli thup in kan ti la cu dai tein nan soiselmi nan soiselmi hna awka kha i theihter loin an thinlung chung tu ah an tuar i an lungfim lo hin te timi tu kha an thinlung an chia i kan ram ca siseh border ca border kong he pehtlai in ralzam kong he pehtlai in a thli tiang rian ra ṭuan peng ko timi kha chim ka van duh i kan cozah pawl zong hi soisel tu ding an ṭha an si lo. Cun kan ralkap hna zong hi soisel tuk ding an ṭha an si lo. An si khawh tawk tein anmah caah kan anmah si le ti khawh ning cio in kan ti la cun kan ram caah siseh cun khi zei ka ti la hmun dang ka dang rian an ṭuan cio ko. Ralkap nih ral an tuk cuahmah kan Chinram ah cozah nih Chinram he Chinram he Mizoram he India ram he hmun kip ka kip US cozah hna an va tawn ti khi si. Le kan theih lo karlak le kan hngalh lo karlak ah khin Chinland cozah siseh Chinland cozah ralkap hna nih anmah le ti khawh tawk cio anmah le ti khawhmi thil cio in a lamkip in rian an ṭuan cu rian an ṭuan ko. Mipi nih kan soisel mi hna hi thil sining a chung muru ah an tuahmi le an cawlcangh ning kan hmuh lo caah thi ding kan soisel hna le kan mawhchiat tawnmi hna hi a si timi kha tuzan lei ah mipi sinah van langhter chih le van phuan chih ka duhmi a si. Kan cozah an si, dirkam hna usih. Kan ralkap an si, thazaang pe hna usih. Kan ṭuanṭi lawngah hmailei zongah teinak kan hmu lai i miphun dang zong nih a kan ṭihzah lai, a kan upat lai timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun a dang ka lut ṭhan hna lai i CDF Hualngo ram nih hramhram in mino kan tlai kan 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 tlai kan tlai lai lo tiin cathanh an chuah. Aw a lang ngaimi cu zeidah a si ti cu he mah thawngpang pawl a langhtertu he midang cu an si lo. Atu Aw sung li hrawkhrol in thawng a thanh tawntu Aukhuang i atu kan unau Falam media cheukhat Falam ca a ṭialmi le an duh caan ah Mizo holh a hmangmi, an duh caan ah Falam holh a hmangmi, an duh caan ah Kawl ca in a hmang i a ṭialmi pawl kha an si. Le cucu zei kong dah a si ti ahcun CDF Hualngo ram nih nai hrawnghrang ah hramhram mino an rawt hna i Michael Van Chin a ti pawl nan chim ko maw? An rawt hna i ralkap an luter hna, duh lo in cu tangka an liamter hna ti phun tiang khan chim i meithal hna an ṭhiphawi hna timi kha online chung van leng ngai. Le CDF Hualngoram ralkap zong ṭingṭa an dip bak an zam ti in khan online chung kha lili hrolhrol i Michael Van ti pawl nih kha bia an ṭuan i mipi lungthin buaiter le CDF Hualngoram an dirkam ti lo an dirkam lo dirkam lo in or thazaang pek ti lo in CDF Hualngoram hmai le hmai an nor kho ti lo nak ding caah khan lam an phi piak hna ti kha si. Le chim ka van duhmi cu kha pawl kong he pehtlai in Puite lila zong nih online chungah chim cu atu ah atu ah CDF Hualngoram nih statement an chuahmi chung zong an langhtermi cu kannih cu CDF Hualngoram caah mino hramhram kan tlai hna la lo, a nemnak in kan kalpi ko lai, mipi nan thinphang tuk hlang timi kha an langhtermi si. Le CDF Hualngoram nih tutan cathanh an chuahmi cu an langhtermi uar a um a ṭha. Hramhram tuk i i ruat le i au kha cu khi ai daw cang in ka ruat lem lo keimah zong nih. A si kho khin cun nem deuh tein i au le i sawm khi a ṭha ko. Minung hi zei thil poah a harmi siseh, a olmi siseh, nem tein kan i sawm i nem tein kan i au i kan i forhfial ahcun thil hi minung hi kan lung a tho ko, kan ṭuan ko, kan fom zong kan ṭuan i kan kal ko. La chim ka duhmi cu CDF Hualngoram bantukin nemnak tein mipi hramhram in kan au, mipi hramhram in kan i au hna la lo, ralkap kan ṭuanter hna la lo timi thawng an thanmi hi i cawn cio ding si. Kal cang kalpi la lo tinak si lo cu. Mino tete cu tlaihkhihnak te ca hei um ve te ko hna. Asinain fak tuk in va kalpi lem lo in khan nemnak tein thil va kalpi le va cawlcang kha an i timmi si ti tu kha van langhter ka duhmi si. Hualngoram ralkap he an ṭhangcho ngai CDF an si ah palek an si ah cun ka le HPO HR lei rianṭuanmi pawl khi an ṭhangcho ngai a ruang cu keimah nih ka theihmi tampi an um caah upat awk ngai an tlak an rianṭuan ning le an cawlcang ning ti poah active ngai timi zong kha van chim chih ka duh i Falam peng kahdohnak zong ah CDF lei in cun an ṭhawng pawl an si. A pa zong pa annih hi CNA zong nan uar hna an uar ngai hna zei ruang tiah cun ral an tuk tikah CNA lungthin put in a kal ve mi an si. CNA bantuk in mipi nih rak kan zum ramca rianṭuanmi kan si CNA bantuk kan pa ve la ti tiang in lungthin a ngeimi an si uar an um ngai ti zong kha chim ka van duhmi a si. Le atutan CDF Hualngoram nih cathanh an chuah dan in cun hramhram i le fak tuk in cun kahdohnak kan kalpi la lo ti kha si. Sorry kahdohnak ngai cu tlaihkhihnak kan kalpi la lo ti kha si. Mipi zong lungre tuk in ra um hlah u. Hualngoram area chung ummi pawl timi kha chim ka van duh. Mah kong hi pehtlain cheukhat nih nang ka chawnh. Cucu si tlaihkhih an kalpi lan ti Chinland Information zeitin ruahnak nang pe kho maw ti tiang hna ka halmi la ka chawnhmi tampi an um. Nan sining tete kan hal hna tikah ah nan nih kha cu an tlai hna lo zeiti hmanh na ti hna lo ti tiang zong kha kan ti hna. Le thawngpang nan theih cang ko caah thinphang tuk le ṭih tuk ding cu a ra um lo. Zeitindah zeitin an cawlcang hmanh ah khin nem tein khan kal ko lai tiin keimah le ka min cun ka hmuh ning le ka hngalh ning le ka theih ning si le lawng thei tuk in Hualngoram area chung mi mipi ra um hlah timi kha tuzang lei ah The Chin Information nih sau nawn van chim si ka duhmi a si. Cun le sac ralhrang a zammi CDM, CDF, CDM sini an tlaih hna timi thawngpang kan theih i a tawinak van chim selaw sac ralhrang nai Falam peng Falam peng rak kaimi chungah minung pahnih an zam i mah zammi hna kha lam an theih lo caah mipi ralkap an umnak hmunhma kan ti la maw mipi Chin mipi umnak khua pakhat ah an lut i an va luhnak ah CDM CDF Siyin Chinland Council Chinland Cozah ralkap hna nih an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. An tlaih hna hnu ah arsa bak special bak an dang hna i an eiter hna lio hmanthlak kan hmu ko lai. Na chim ka duhmi cu kannih cu Khrihfa kan si. Kan ral an si zongah zeitluk an sual hmanh ah an ap cang i an za ka le doh a kan duh ti lo i a zammi an si ko caah kha pawl kan tlaihmi le kan kut an phan cang ah khan cun dawtnak lungthin te he zohkhan le Zeikatila an cungah thil ṭhalo tuah lo khawh kha i zuam khawh ahcun ṭha cu a ṭha. A ruang cu Pathian zong nih a duhmi si. Cun Khrihfa nunzia zong si i a zam cangmi, a zam cangmi le tlaihmi minung khi cu vawleicung upadi zong nih a ṭha tein zohkhenh ding le a si kho chungin hrem lo zong kha kalpi khawh ahcun an duhmi kha si i Pathian duhning zong si, vawlei upadi nih a kalpi ning le vawleicung law zong nih a kalpi mi si. Tutan CDF sin hna nih sac ralhrang pahnih an tlaihmi hna ṭha tein an zohkhenh hna i sa an cuh an dang hna, arsa bak an eiter hna timi hmanthlak ah kan hmuh tikah lawm a um tuk. Chinland cozah ralkap hi uar an um taktak. Chinram ah amah bantukin hriamtlai dang pawl zong hi va si ve hna sehlaw uar an nung ngai uar um an um ngai ko hna. Chinland cozah hi an soisel an soisel bik ahcun a sual lo cem an si la. Soisel an soisel nak ah sual cem an lo nain an thu an cawlcang ning le an thil tuan ning le an umtu ning zoh tikah mipi nih an soisel hna ning le an cawlcang ning cu ai dang bak vale vawlei aa thlau. Le zeisi poah Chinland cozah ralkap dirkam peng hna usih. Falam peng zong hi atu tiang cu a kan phauh kho lo. A tang rihmi ah zeidah kan lawh te lai? Kan tei ko lai tiin keimah le kam cu ka ruah ning si. Le kan tei lo sual zong ah khan Falam ah kan tei thotho ko lai. Kan ral cu kan tei lai, tei ding kan domi si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Asiahcun Iran raltuknak in US a chuak cang lai tiin Trump nih a chimmi kha kan van zoh ṭi hna lai i fianternak kan tuah ka van tuah tuah lai. US cu atu hnu zarh hnih thum ah Iran he an i donak in a chuak cang lai tiin President Donald Trump nih March ni 31 ah White House thawngzam thawngzamtu hna sinah a chim. Strait of Hormuz humhimnak tuah tuah hi US rian a si lo tiah a chim fawn, a chim fawn i hinti lam on ṭhannak rian cu hi lam i ṭial khawh a lami pawl lampi cungah aa hngatmi ram pawl rian a si tiah a chim. Ka hin thawngzam pakhat ah a langhtermi si. A catialmi ka Lai ca van fiang lo ca theithiam lo. Hi kanmah tuah awk a si lo. France a si lo ah hi lampi a hmangmi paoh nih an tuah awk a si tiah Trump nih a chim. Cu caan chungah US cu caan chungah cun Iran nih US he hnatlaknak pakhat an tuah khawh men tiah Trump nih a chim chih. Strait of Hormuz himnak caah US nih bawmhnak a halmi mi zei a halmi zei ah a rel lo caah a bik in Britain cu Trump nih social in a soisel i US nih Britain cu kan bawm ti lai lo tiah social media ah a ṭial fawn. Nanmah tein raltuk raltuknak cawn a hau cang i nanmah tein ṭial khawh nan kawl a hau a hau fawn cang tiah a ṭial. US Special Eno Steve Witkoff nih a kuatmi kahdaihnak kong 15 cu Iran nih lehnak a tuar lo tiah Iran ram vunci Abbas Araghchi nih March ni 31 ah khan AI Zazara interview ah a chim. Le kan zeidah van langhter ka duh tiah cun Trump le Iran te pawl kahdohnak hin sau ngai cang va kal cang i Trump nih zeitindah thil kalpi la cawlcang pi a tim timi cu fiangfai te thei khawh si lo. A duhnak ah ka ngawl la ti a duh caan ah ka kalpi la ti a duh caan ah ni 15 caan a pek hna a duh caan ah ni hra ti ṭhan a duh caan ah nazi 48 chung a ti i Trump bia chimmi zong hi zeipipa he tu tiang a tling ngaimi a tlawm caah kei nih cu ka zum thlu ver lo. Amah nih a cawlcang ning le a tuah a ni le caan a phak tik i a cawlcang ning zohchih in thil sining cu kan phuan ṭhan te lai timi ka chim ka van duhmi a si. Iran, US, Israel kahdohnak kha tu tiang ah a dai rih lo, a linsa rih ko timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak kan lut hna lai. NUG le tlangcung hriamtlai hna i bawm in SCEF an dir timi ka thawngpang kan theih. NUG le tlangcung hriamtlai biatak te rian ṭuan ṭi ding an kal cang. Le amah nih cathanh le statement an chuah ning te kan van zoh hna lai i ralkap uknak a dotu Kachin, Kaya, Karen le Chin miphun hna le UN, NUG in NUG i bawm in Steering Council for the Emergency of Federal Democratic Union SCEF an dir kong nizaan March ni 30 an thanh. 30 an thanmi tuzaan le ka langhter kho maw? Hi ah hin miphun hriamtlai phu thong a simi Chin National Front, CNFA, Kachin Independence Organization, KIO, KIA, Karen National Union, KNU, KNLA, Karen National Pro, Progress, Progressive Party, KNF, KNPP, K, KA, National United Government, NUG le CRPH hna an i tel. Cu caan hmannak ah UN Acting President Dawalasi Lah, NUG Chief Minister Ma Win Khan Than, CRPH Chairman U Aung Kyi Nong, KNU Chairman Padoh Saw Padoh Saw Kyoh Htwe, KNPP le Karen Interim Administrative Council IEC Chairman kha Khu U Re le CNFA Chairman Pu Zing Cung hna nih biachimnak an ngei timi kha thawngpang an thei. A tanglei ka van pe hlan ah an min tete hi an nih lei miphun dang miphun dang tikah an nih lei min pawl hi har ngai caah khan rak ka theithiam pah ti kha nawl ka van duh hna. Le mah chung i thil an kalpi khal mah chung atu cathanh an chuahmi chung le rianṭuan a timi kong he pehtlai in kha tanglei ah van langhter rih hi ka van zoh rih hna lai i SCEF an din an an din an din hnawhchan cu ralkap uknak tal in zei bantuk hramhram uknak hmanh hloh dih ding a si i ramkhel tinhmi kha ṭha tein a tlamtlin khawhnak ding caah lungrual tein ramkhel sining thar sersiam kha a si. SEF nih hin ramkhel tinhmi paruk an ngei i an ngei i cu hna mah SCEF nih khan ramkhel ramkhel kong he pehtlai in timhmi paruk an ngei. Mah an ngeimi kha a tanglei kan langhter hna lai. Ralkap uknak laknak hlo ding le ramkhel ah Kawl ralkap an i telnak dih an i telnak dih cikcek ter ding. Hriamtlai phu vialte kha zaukphung in thimmi mipi cozah tangah lutter ding. 2008 phunghram in hrawh dih cikcek ding le nunter ṭhan a tinhmi paoh do ding. Federal Democracy phunghram bunh in stakeholder shareholder fial vialte nih cohlan khawhmi phunghram thar suai le ser ding. Cun a pangan ah a chuak dingmi democracy phunghram he aa tlak in Federal Democracy Union thar ser ding le rambuai chung namnet a tongmi pawl caah tlukruahnak a um khawhnak hna pawl a si timi kha an langhter ve. Ka hi amah lei nih a van langhter ning kha si i mah van langhter mi chung he pehtlai i timhtuahnak an ngeimi a ṭha ngai. Teinak kan hmuh khawhnak ding ah hmunkhat te ral kan do ṭi lai ti kha an i tim bikmi le ralkap thazaang kan ṭhawnter lai ti an i tim bikmi kha si. Le tuzaan le kan ruah khom cim vial siseh law thazaang ngei tu ah thawngpang thar kan ruah ṭhan te hna lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang petu nan dihlak cawlawm tampi ka ngei.